Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Kusrin Basir. Saya tinggal di Desa Sababalau, Desa Sababalau, Kecamatan Tanjung Bintang, Kabupaten Lampung Selatan. Nah, pertama kali saya mengenal GT, saya dikenalkan oleh sahabat saya, Bapak Syam Saputro dan Ibu Monasari, kan gitu. Terus setelah saya menggunakan tes, pada waktu itu saya istilahnya kena penyakit itu batuk. Nah, batuk itu saya udah berbagai macam obat, sudah beli istilahnya, sudah ke dokter juga enggak sembuh-sembuh waktu itu. Ada kurang lebih istilahnya lebih dari 10 hari saya batuk. Nah, setelah saya dikenalkan GT, saya minum GT, saya kasih 10 tetes, saya campur lemon separoh. Alhamdulillah, selang setengah jam setelah minum GT, alhamdulillah reda. Bahkan besoknya itu kayak dahak-dahaknya itu keluar semua. Berarti GT luar biasa. Ini testimoni ini saya buat bukan rekayasa. Ini benar-benar terjadi sama saya.